Empieza talando una ranura sencilla en la roca, no con fines decorativos, sino para ayudar al árbol a afianzarse. Luego se guía una plántula joven para que crezca alrededor de la piedra, y sus raíces se van anclando poco a poco en las grietas y huecos naturales. Con los años, el árbol crece lentamente, y su tronco se va engrosando mientras presiona la superficie de la roca. Con el tiempo, las raíces y la piedra parecen una sola pieza, haciendo casi imposible distinguir dónde termina uno y empieza el otro. Al final, el resultado es impresionante, como si un árbol hubiera vivido cientos de años aferrado a la ladera de una montaña. Este arte se llama penjing, y existen técnicas similares en el bonsái japonés. Su idea es combinar la naturaleza con la intervención humana para crear escenas que parecen irreales. Dale me gusta, comparte, sígueme y espera más contenido.